Все, Ажал, в течение 2 часов я и моя, так все четко. Адик Даляль. Ей, اسمو يقنعون بقوا ماشي صوت انا ماشيش بالليل واش واتسو اعوت بريكوب شي كواتسون كروتشي احدد دول 5 مليون و500 рублей اصحوا ولا دالور دول شتاتس بس التليفون ما تولع все давай Цагран тюк не растун. Алан, был теркюга. Хюги сен да итетен, хюги сен тюнинг етен, ноль лош на чуту овал. Мега букичен хажурусо. Алан, ноль кеп юк юк. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Алан, сун терк что уреря. Ва бага, законно терк шмаю. Смотри. Все, понял, هو مت وهاو сейчас все сделаем. ولا مت وها. Амутик. ولا وها مت بور. ها. المدار قشيو. قشيو. خذني خسن حلو يا زودر شوي تنيقنيون. هندي يقنيو غام. ستنا تقويرن دير. تاك. ناح كيما تروح موسكو بقويرش كنا عشان كيما تح موسكو لله. هن لله غام. ستنا تقويرن دير. استرجع نزلا سباك على أولش كل بسولية شوات هن ليه شوات غام. ستنا تقويرن دير. صحيح هن قوير أنا. صحيح هن قوير. Ага, понятно. Хацерглаз сделала. Цундер агрессивно вела. Возьмите мою турбон, и ты успокоишься. Все, спокойно, давай, куда? Авол, чемпион! Стоматолог Алихан объявляет невероятную акцию на брекеты. Лигатурные брекеты. Старая цена 40 тысяч по акции 27 тысяч. Самолигирующие брекеты. Старая цена 80 тысяч по акции 55 тысяч. Адрес Угрюмова 86 напротив театрально-концертного зала.